আমরা আনন্দের সাথে আজকের এই বর্ণাঢ্য র‍্যালি আমরা করতে চাই। আপনারা যে যেখানে আছেন, সবাইকে আমি আহ্বান জানাতে চাই, গানগালা 2022-এর লক্ষ্য এবং আমাদের অতিথিবৃন্দ সকলের সাথে আমরা যুক্ত হব এবং আনন্দ Ripengrang, nikna man·a chingni Wangalao ia me·a bi·sarangba an·sengnani ready iano. On·tisa ja·mano bisongni program a·bachenggen ia Dhaka Wangala 2022-o. Bisong on·tisa kota aganatna. Na·songni marokom ra·ange nikenjok, ia Wangalao na·simang mesana sorokna re·baa. তনে কেমন লাগতেছে? ভালো। খুবই ভালো। হ্যাঁ। তোমার কেমন লাগতেছে? খুবই ভালো। কেন? Name, name. আমি এখানে বাংলায় বলবো না, আমরা সবাই, হ্যাঁ, sorry, sorry, badik ra·ange nikenjok. Name nikenjok, da·al chinga mesano, ia, chatchirangko apaindakno. আচ্ছা। So, খুশি? তোমায় ভালোবাসি। ওমা ফাগুনে তোর আবির মলিন গানে পাগল করে মরিহায়, হায় রে ওমা ফাগুনে তোর আবির মলিন গানে পাগল করে। আমাদের বাইবেল থেকে দেখি, পবিত্র বাইবেল এ বিষয়ে কি বলে। পবিত্র প্রথমে তোলা কিছু ফসল টুকরিতে রাখবে। ফসল আমি তোমার কাছে এনেছি, এই বলে তোমাদের ঈশ্বর। ভাই সরেন, ভাই সরেন, ফোন সরেন। ভলেন্টিয়ার আপনারা যে যেখানে আছেন, দয়া করে সামনের দিকে আসবেন, একটু সহযোগিতা করবেন এই অনুষ্ঠানে, ভলেন্টিয়ার ভাই বোনেরা। আমরা আশেপাশে কোনো ভলেন্টিয়ার ভাই বোনদেরকে খুব বেশি দেখছি না, আপনারা দয়া করে সামনের দিকে আসবেন। Chuchara milako, jeng ong·gitako cha·e mesa an·sengna an·ching Wangalao. A·gilchamrang, me·chok onti apsan ong·e jakko jakgrime, kojok kajok ian dake roe mesae Wangala. Apa Saljongna, Wangale Wanbole, ian dake sasa so·e walmoke, chu jakra rojate, angki mui angki ma·rape, Ian dake Wangala. An·ching nikna man·enga. Kamalatchuni minga diako an·ching knana man·oa. Ia karu nasa, ia karu nasa. An·ching janggi tango teng·tang. Kina saro. Siki konga saro. Ayo bina, baisa angde wa jokro. An·ching manderang, ian dake janggi tangao, an·tangtangni ganding chindingko gane chine, kojuk karo eke dongni pote, ian dake an·senga. Ripengrang na·simang nikjok chingni Wangalani a·bachengani program-rangko, dakbelrangko, iano gimikko daka matchotjok. Da·ode salanti iano program ong·gen, chrokka mesarang ong·gen, aro chingni A·chikrang re·baten donggen gimikin. Aro chinga angade free-o sokba, na·simangna vlog tariatani. Aro ripengrang MLA team-ni gimikin sokbagen, bisongko chinga mesokgen da·o. Chinga stall-rango ramgen aro stall-rango maiko maiko man·enga. Jekai chingni Dhaka Wangala na·simang skango angni vlog-rango nika, iano stall-rang on·enga aro A·chikrang iano cha·ringarangko gimikko palenga. Chinga joldo mesokgen, da chinga donga chingni adi saksani stall-o. Aro ia stall-rang maiko man·enga, chinga mesokgitna momo man·enga, indiba momo, wakni momo. Aro da·o taria donga iano, iano man·enga. Dikdiksa pora aro nangni adimungsa golpoet. Mai khobor? Hello. Subo Wangala gimikkon. Subo Wangala, na·songkoba. Ia angni holo Subhas Cake lekia donga. Asole gipalade angnide varieties khabar ong·a. Ia angni nijosso product. An·tang nijosso tarienga tangko. Na·simang aro stall-rangko nikna man·enga ripengrang, aro iano mesurangko palenga, skangni Wangala vlog-o na·simang nika. Ia nibo. Aro ia kuchua donga iano. Kuchua an·ching nike keji, dada? Ia, 800 adara. 800 adara aro, 800 mintu namgenmung, daba 800 adara mana. Na·simang nikna man·enga? Acha. Ia, Wangalarango chingni A·chikrangni mesurangko, cha·ringarangko gimikko man·enga, palenga. Aro stall bang·a iano angni mamu. Mesokatgen ua stall-rangko. Hello mamu, mai khobor? Me·chikrang jemangin donga single, angni mamuko nok ka·bo. Man·aigen. Aro angni jojong saksa re·baa, Wangala cha·nani, songchani. Aro bisongde borolokrara, tangka bang·giparara ia camera jakpugisa, biniba camera donga ia. Niten nongbo. Aro chinga mesokatgen, emni song re·bajakono, aro vlog an·senggen ine anga chanchia. Chinga nikna man·enga, chingni chonchona disa bisarang iano nitoridike tariasimona, Wangala chrokna re·baa. Bisongni bimungrangko chinga on·tisa sing·atna. Nang·ni bimungko aksa agan, nang·ni nam mojani? Onnesara? Aro nang·niko mona maganamo? Kuasa. Kuasa nang·ni? Korinthia. Acha, bisong iano chrokna mesana re·baa. Acha, Wangalako na·song badike nang·ni nikenga? Naman na. Aro ki ko pangnan ong·o nama naki? Pangnan. Pangnan ong·o nama na? Iya. Asik ta orang sing chonchon disarang ia Wangalani namen excited. Aro bisong gana chinarangko anga an·tangna namen namnikjok, na·song marko mangnika, na·song comment ka·emona, aganatbo bisongko dakode bisong kusi ong·gen. Rang na·simang stall-rangko nikenga da·ode. Aro da·o hantam rikengjok, aro mande bang·engjok. Aro hantam gen sal napjokna aro bang·e mande ong·gen. Mane gimona hantamasa gimikin gamurangko joke re·baenga aro da·salde Friday. Indiba free-de donga manderang. O je jeni gamurangko tarimonasa re·bagen. Mane gimon walona tik ong·gen. Nikna man·enga na·simang. Manderang re·baengjok bang·e. Rangko rorametmona mesokatengamo anga, na·simang nika iano A·chikrangni gana chinarangko man·enga. Ia, oya namen ong·a, namen ong·a. Askibarani manderangko nibo. Askibarani manderang, ia. Da·o angni ada saksa, vlogger Tonmoy Dibra, na·simang nikna man·enga, bini setup-rangko nibo. Rich vlogger beade. Ande jakcharara tarienga, ia nibo nibo, angni adako. আচ্ছা, তোমার তো ইয়ে টি-শার্ট দেখানো, দাঁড়াও। হ্যাঁ, হ্যাঁ। Ripengrang na·simang nikna man·enga ia T-shirt-ko, na·simang gimikin F Minor-kode ma·sia, aro na·simang bisongni fan-rangba bang·a donga. F Minor-ni T-shirt adana ge·sa bisong gift ka·a, aro angnaba on·a, indiba anga da·sal ganbaja. Ja·mano anga ganimona photo watatgen. Na·simang F Minor-ni T-shirt-rangko online-o order ka·na man·a. Bisongni gital merchandise ka·gipa T-shirt, aro ia namen nito nikna, na·simang nikna man·enga ia, angni adako. Song ichaniko purchase ka·na man·a. He, agan, andiko chupchap bose agan ongno. আচ্ছা, ripengrang, ia angni gane donggipa হচ্ছে ia F Minor-ni T-shirt. Na·song F Minor-ko, na·simang F Minor-ko ma·sia. F Minor an·chingni Bangladeshni namen kancha established band. Ia F Minorni T-shirt. Angna Pinky specially mijao gift ka·a. Ripengrang, name dongbo, mitela. Ang da·ode na·simangna baksa sokbajok iano chingni BD Garo Production-ni silsilgipa me·chikrang ia nikenga na·simang ia. Toniko ian last-ni ra·bo me·asarang. Mane gimin uako chika ja·man agangen da·o aganjawana. Tone ja·mansa agangen. Aro chingni gital saksa ripeng Jenny, hello. Namema. Aro ia angni ripeng Moitri Nokrek na·simang nikna man·enga, biaba A·chik sajimuna re·bajok da·sal aro chingni ripeng Kismita donga. Hello Kismita, nang·ni chosma bawa. Chosma dongja. Aro Emily donga. Emily-nide pangnan Wangala sokbajokon sarang sarang call ka·enga. Sa call ka·a? Dania. Oya, ja·man chinga iako reveal ka·gen na. December-ni vlog-o chinga aganatgen, mane gimin biko last-ni ra·bo. Mane January-o. Basako aganatgen, February agangen. Okay, ripengrang chinga poila. Ki February? Poila February. Chinga February jao na·simangna aganatgen. Maina gimin na·simang biko last-ni ra·na nanggen, me·asarang, ini gimin chinga uako aganatgen. Aro Emily donga chingni baksa, Emily-ko marokom nang·ni nikenjok comment ka·bo, aro bini ia dress up-rangko na·simang nikna man·enga, ia gimikko chinga India-chaniko order on·emuna ra·e re·baa. Bini ia dress-ko. Emily, mai khobor? Nang·ko happy Wangala. Marokom nang·ni nikenjok? Acha. Wangala jodi India-chi re·na man·a thoktam, Nang·ni passport donga? ও আচ্ছা, ভুলে গেছি তোমার যে পাসপোর্ট আছে, সরি। Aro Kismita-ko nikna man·enga. Baduli, aro Torniko nikna man·enga na·simang, da·ode vlog, aro chinga tarikuanggen, na·simang joljol niten dongbo, ka·donga ia vlog matchotana tik, na·simang ripengrang, namen enjoy ka·na. A·chik jatni rasong ong·ani Wangala. Da·ode ia Wangalani vlog-ko matchotani somoi ong·engjok, na·simang nikenga, da·ode stage-o cultural program choligen chroka mesa. Aro ia gimikko, chu·gimikko mesako jongde vlog namen ro·gen. Ini gimin iano anga vlog-ko matchotatna am·enga. Na·simang jemangin matchote nia ripengrang ka·sapa ia vlog-ko share ka·pabo. Aro marokomrang nikjok uakoba comment ka·pabo. Mitela gimik.